Nyob zoo os, tam sim no ces kuv coj peb mus saib nyob rau hauv Pab Tu Xais, nyob rau sab hauv kiag tias nws yuav muaj ntau tsav ntau yam na yom. Ntawm no ces kuj yog uas cov nplog nyob rau lub neej qub qab yav ntuj puag thaum ub na, ces kuj yog cov hoob sam thiab kuj yog cov nplog lawv tawm qauv paj ntaub thiab lawv kuj thaij cov neeg qub qub puag thaum ntawd tso rau hauv no tag nrho na. Ces kuv mus tsom thiab mus cia rau peb saib seb nyob rau sab hauv no nws yuav zoo nkauj npaum li cas thiab na yom. Ntawm no ces muaj Hmoob thiab muaj Nplog, muaj Los Tsuas, muaj Pob Thawj, tsis paub tias cov ntoo kaus mom ntawm no nws yog dab tsi na yom. Thiab nyob rau teb chaws Nplog zaub mov qab na. Ntawm no ces kuj yog kev thoob thiauj nyob rau sab teb chaws Nplog hais tias nws muaj tej yam tseem ceeb thiab zoo nkauj tshaj plaws li nyob rau sab Nplog teb no tej chaw thoob thiauj na. Koj xav maj yuav pais thoob thiauj tau. Ces kuj yog kuv nce hlo mus ntau plaws xab pug saum kawg nkaus Pab Tu Xais sab saud lawm na. Kuj tsom rau lub teb chaws Nplog ntawm no kuj yog pha tha na tiag tiag li lawm os, vam meej tiag tiag li na. Tam sim no ces lawv tab tom pib xab cov tsev ntawm no tshoom kom siab zus siab zus siab zus lawm xwb os. Tom ntej no ces ntshe cov tsev ntawm no yuav siab siab lawm os, lawv tab tom muab pha tha na zuj zus lawm xwb na. Ntawm no ces kuj yog Pab Tu Xais os, neeg ua si coob kawg nkaus li na. Tam sim no lub hnub tab tom yuav poob rau sab tim Noom Qhais nyob rau sab Thaib teb, tab sis mas ntawd rau tod ces mus rau sab tim Thaib lawm xwb na yom. Lub hnub tam sim no 5 moos na, ces lub hnub yuav poob lawm thiab ces kuv kuj tau tsom mus ncig saib ntug nroog hais tias nyob rau sab no zoo nkauj kawg nkaus li na. Thaum mus txog nyob rau saud mas rhiab muag tshaj plaws li os. Nyob rau sab saud mas kuj cua tuaj tuaj kawg nkaus li thiab kaj siab kawg nkaus li os. Kuj tau los tsom thiab thaij kuv qhov me ntsis rau peb saib thiab na. Yog hais tias leej twg tseem tsis tau pais thiab no ces kav tsij mus na, mus ua si nyob rau Pab Tu Xais os.